Looj Ceeb xyoo 1969, Meej thiab Nkauj Sua nkawd nyuam qhuav sib yuav tshiab, tiam sis lub sij hawm no yog kev ua tsov rog, teb chaws tsis tiaj tsis tus. Meej tau raug xa mus ua tub rog nyob rau tom xeev lawm. Hnub hais no Nkauj Sua tseem txais tau ib fwj paj muaj li 10 tawm lub paj zoo nkauj heev li. Nyob rau hauv plawv tseem muaj ib tsab ntawv, yog ib tsab ntawv xuas tes sau tau zoo nkauj heev thiab hais tias, Tus kuv hlub tshua, kuv nyob rau tom tshav rog lawm, tsis paub hnub twg tias kuv thiaj li tau rov qab los. Koj yuav ua lub neej txoj sia kom ntev, xyoo kuaj tias lub paj kawg ntawm cov paj no tuag. Yog kuv tsis muaj txoj sia rov qab los, tuav koj txoj sia zoo tseg nawb mog. Tsab ntawv no yog sau los ntawm Nkauj Sua tus txiv. Nkauj Sua muab nyeem tag nws tsis to taub, tsis nkag siab tias Meej hais dab tsi tiag. Nkauj Sua los txog tsev, niaj hnub ywg dej rau nws fwj paj, ib hnub dhau ib hnub, sij hawm ncaim mus. Cov paj pib ntshaus thiab tuag zuj zus, los txog ntua rau hnub kawg, cov paj tuag tag, tiam sis tshuav ib lub nyob rau hauv plawv tsis tau tuag. Hnub no Nkauj Sua thiaj li to taub txog Meej cov ntsiab lus uas nws sau, vim lub paj ntawd yog lub paj yas, paj cuav xwb es yuav nyob mus tag ib txhis tsis paub tuag. Tsaus ntuj hnub no kaj ntug tag kis, Nkauj Sua tau txais xov xwm tom xeev los tias Meej tau raug tua nyob rau tom tshav rog lawm. Nkauj Sua kua muag poob si lug, lub ntuj tig pes lees xwb, tsis paub yuav ua li cas. Lub sij hawm ncaim los mus lawm yam niag suav tsis txheeb, tiam sis txoj kev nco tseem khi ruaj li txoj siv ceeb. Hnub no ua cas los nag loj ua luaj li, mus tsis tau qhov twg. Nkauj Sua tseem muab nws re paj los saib nrog rau lub kua muag. Xyoo hais no yog xyoo 2023, nyob rau nroog Fresno, xeev California, teb chaws Amelikas. Nkauj Sua muaj hnub nyoog li 75 xyoos hluas.